Айхъуыст дӕрдтыл нӕ рагфыдӕлты хорзы кой. Дунейы алы кӕрӕтты дис кӕнынц сӕ къухӕй конд алӕмӕты рӕсугъд архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ аивады уацмыстыл. Фӕлӕ уыдонӕй ноджы диссагдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр сты, нӕ фыдӕлтӕ махӕн цы бирӕ зонындзинӕдтӕ ныууагътой, уыдон. Дард незаманты Нарты кадджытӕ цы адӕмы хсӕн равзӕрдысты, уыдон махӕй бирӕ хуыздӕр зыдтой дунейы сконды хабӕрттӕ ӕмӕ ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ, ӕмзонд ӕмӕ ӕмвынг уыдысты зӕдтӕ ӕмӕ дауджытимӕ. Ӕмӕ уыцы ӕвӕджиауы зонындзинӕдтӕ ныффӕдзӕхстой фӕстагӕттӕн сӕ мбисонды уӕздан уырнынады, сӕ арф мидисджын ӕгъдӕутты ӕмӕ сӕ рӕсугъд цымыдисаг бӕрӕгбӕтты фӕрцы. Ирон адӕмы фыдӕлтӕ тынг хорз зыдтой афӕдзы мидӕг кӕцы сӕрмагонд бонты цӕмӕй ӕмӕ куыд хъӕуы бакувын, цы мбӕлы бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй бинонты ӕмӕ ӕгас ӕхсӕнады цард хорзӕй цӕуа ӕмӕ бӕркадджын уа. Бӕрӕгбӕттӕ-иу арӕзтой кӕддӕриддӕр ирон нымадмӕ гӕсгӕ бӕлвырд бонты. Ахӕм стыр адӕмы иумӕйаг куывды хъомыс бирӕ фылдӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр уыд. Уымӕй уӕлдай, уый уыд стыр хъомыладон скъола рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ӕмӕ, ӕвӕдза, куыд хорз уаид абон дӕр уыцы стыр куывдтӕм раздӕхын, сӕ арф мидис сын хорз ӕмбаргӕйӕ. Куыд рӕсугъд вӕййы, зӕгъӕм, Рекомы бӕрӕгбон, уый дӕр абон схонӕн ис ӕппӕтадӕмон, фыдӕлты фӕткмӕ ӕгъдау кӕм ӕххӕст цӕуы, ахӕм. Нӕ йӕм уадзынц хӕссын карз нозт, зӕрдӕ рухс фӕкӕны фӕсивӕды зарын ӕмӕ кафынӕй. Фӕлӕ мах абон радзуринаг стӕм ӕндӕр рӕсугъд стыр адӕмон куывды тыххӕй. Уый Уациллайы кувӕн къуырийы бацархайдтой саразын Хъӕцмӕзты фӕрныг бинонтӕ. Сӕхи хъӕппӕрисӕй, сӕхи фӕллойӕ ӕмӕ адӕмы фарнӕй сарӕзтой рӕсугъд нӕртон куывд. Мӕхӕдӕг райгуырдтӕн Хуымӕллӕджы, ӕмӕ уыцы аив бӕрӕгбӕттӕ тынг хорз хъуыды кӕнын. Мӕ сыл мӕ мӕ бафӕндыди ахӕм бӕрӕгбон скӕнын абон. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, ахӕм бӕрӕгбон. Цӕмӕй кафт уа, зард, фӕндыр, фӕндыры цагъд хъуыса. Ацы куывд фыццаджыдӕр конд у кӕстӕрты тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ мӕ фӕлтӕр рӕсугъд ирон культурӕ баййӕфтой хъӕуты, фӕлӕ ныры ӕрыгон адӕмтӕ уыйбӕрц нал хӕццӕ кӕнынц хъӕумӕ ӕмӕ йӕ кӕм феной хуыздӕр. Хуыцау дӕуӕй аразгӕ сты алы хъуыддаг, алы хабар дӕр мӕ де уазӕг куыд уом, ахӕм арфӕ ракӕн. Уӕдӕ Уастырджи, дӕумӕ кувӕг стӕм, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг, барӕгӕй бӕхгӕнӕг, мӕ фӕндаггонӕй бынатонӕй де уазӕг куыд уом, ахӕм арфӕ ракӕн. Абон мӕнӕ Ирыстоны у кадджын бӕрӕгбон, Тыбауациллайы бон. Мӕ Тыбауацилла, Хордӕттӕг дӕ, фосдӕттӕг дӕ, мӕ хорджын фосджын куы дӕ, ахӕм арфӕ ракӕн. Иосы хорӕй, Иосы фосӕй та куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕ куыд кӕнӕм, ахӕм амонд уӕд. Бӕрӕгбӕттӕ нывыл кӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уӕд уый адӕмы иу кодта, адӕмы иудзинадыл дзырдта, адӕмы кӕрӕдзиуыл баста, адӕм кӕрӕдзи фенынмӕ бӕллыдысты, кӕрӕдзимӕ цыдысты. Ӕмӕ ӕрвӕццӕгӕн мӕнӕ Эллӕмӕ дӕр уыдоны фарны ис, уыдоны тугӕй ис, ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Уыцы хабӕрттӕм йе ргом кӕй аздӕхта, уый. Ӕз сын сӕ фыдӕлты зыдтон, сӕ хистӕрты дзы зыдтон, уыдон уыдысты хуымӕллӕджы нымад адӕм, хъӕуы хуыздӕр адӕмтыл нымад. Ай, лӕппутӕ абоны сыстыскӕнгӕ физонӕг, ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, фӕсмон кӕндзыстут фидӕныл. Ай, ай, лӕппутӕ абоны лӕпп-лӕпгӕнгӕ йӕ чъиритӕ, ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, акувут сӕ хистӕртӕ. Хай-хай, лӕппутӕ! Хай-хай, лӕппутӕ, абоны сыр-сыргӕнгӕ йӕ бӕгӕны ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕни дзӕгъӕлы. Хай-хай, лӕппутӕ, абоны сыстыскӕнгӕ физонӕг ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, фӕсмон кӕндзыстут фидӕныл. Хай-хай, лӕппутӕ, абоны лӕпп-лӕпгӕнгӕ йӕ чъиритӕ ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, акувут сӕ хистӕртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон хӕрд ӕмӕ нозт диссаг никӕмӕн сты, ӕмӕ хуынд адӕмы бафсадыны цымыдисагӕй ницы ис. Фӕлӕ диссаг у, бӕрӕгбоны рӕстӕг сӕххӕст кӕнын адӕмы фӕрцы рагон аив ӕмӕ куырыхон кувыны ӕгъдау. Ууыл ӕппӕты тынгдӕр тыхстысты ӕмӕ архайдтой Хъӕцмӕзты бинонтӕ, фыццаджыдӕр хӕдзары фсин. Адӕмы куывд цӕмӕй Хуыцау ӕмӕ Уациллайӕн ӕхцон уыдаид, уый тыххӕй Эллӕ рагацау бацӕттӕ кодта зад, йӕхӕдӕг сфыхта уымӕй бӕгӕны. Йӕхи къухӕй скодта хӕдзарӕй кувинӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕфсинтӕ цы кӕрдзынтӕ скӕнынц, уыдоныл бынаты хицау йӕ фарн бафтауы, ӕмӕ уыдон Стыр Хуыцау зӕдтӕ ӕмӕ тауджытӕн вӕййынц барст. Бинонты кӕстӕр нывонд галӕн йӕ хъуырыл ауындзынӕн сарӕзта хъӕдын къӕбӕл. Бӕрӕгбоны бон галы акусарт кодтой, фыдӕлтӕй куыд баззад, уыцы ӕгъдӕуттӕ бӕстон ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хъӕцмӕзтӕ ӕрхуыдтой кувӕг адӕмы, номдзыд уазджыты, хиуӕтты ӕмӕ зонгӕты. Бацӕттӕ кодтой кувинӕгтӕ Уациллайы дзуары бынмӕ ӕмӕ уырдӕм арвыстой куывдмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы номӕй минӕвӕртты. Табу, табу, рухс Амондӕй хайджын фыдбылызӕй хызкуыдом ахӕм арфӕ ракӕна. Ой, нӕ уалдзӕджы гага, Нӕ фӕззӕджы бӕркад, нӕ фӕззӕджы бӕркад куывтӕн, чындзӕхсӕвтӕн куыд хъӕуа, ахӕм арфӕ ракӕн. Ой, нӕ урс зачъе зӕронд лӕгтӕ! Нӕ куывдты чындзӕхсӕвты сӕ кӕстӕртӕн амондджын арфӕтӕ куыд кӕной, ахӕм ахъаз бакӕн. Ой, рекомай татартапма! Ой, Кувӕм, кувӕм, сӕ хорздзинадӕй хайджын куыдом, ахӕм арфӕ Нӕ фыдӕлтӕ сӕ уды барвӕндонӕй куывтой зӕдтӕм. Уый тыххӕй ма сын Хуыцауӕй лӕвӕрд уыди хорз хабар. Мӕнӕ мӕ фӕнды, уымӕ гӕсгӕ нӕ уыдис, фӕлӕ сӕ уды уыдис уыцы фарнывӕрд ӕмӕ сӕм куывтой. Кувгӕ та сӕм уый тыххӕй куывтой, мӕ уӕндыдысты Хуыцауыл дӕр, стӕй йе скӕд-зӕдтыл дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕнды зын уавӕртӕ сын куы уыди царды, уӕддӕр-иу сӕ удӕн уыдис ӕнцондӕр, кӕрӕдзиуыл бастдзинад уыдысты, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, мӕ сӕ царды хабӕрттӕ, хъуыддӕгтӕ иумӕйагӕй иумӕ дих кодтой ӕмӕ сӕ цард цыдис размӕ. Цыфӕнды рӕстӕг куы уа, уӕддӕр нӕ ирон фарн мӕ ирон ӕгъдау махӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд чи ис, уымӕн аивӕн ницы хуыз ис. Мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕсын, хистӕртӕм дӕр, кӕстӕртӕм дӕр мӕ бирӕ адӕм сӕхи удбарӕй кувӕндӕттӕм мӕнӕ карз нызт нал хӕссынц. Ирон бӕгӕны куывтой раджы дӕр, ӕмӕ дӕ ирон бӕгӕны скув дӕ кувӕн бынаты. Ёс ран дӕхи бафӕдзӕхс, баназынмӕ бахӕрын нӕ уыди куывды хабар. Фӕлӕ зӕрдӕйы уаг, дӕ зӕрдӕйы уаг хъуамӕ Хуыцау дӕр уына. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбон кӕддӕриддӕр фидыдта хъӕлдзӕгдзинадӕй. Ӕмӕ Уациллайы номыл конд стыр бӕрӕгбоны дӕр уыд бирӕ кафаг, зараг фӕсивӕд. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбоны рӕстӕг уӕларвон тыхтӕ фӕбадынц сыгъзӕрин къӕлӕтджынтыл ӕмӕ фӕкӕнынц тӕрхӕттӕ сӕ кувӕг адӕмы царды фадӕттыл. Февзарынц рӕстыты зылынтӕй, фӕуарынц сыл алыхуызон амӕндтӕ, фӕкӕнынц сын арфӕтӕ. Адӕм та зӕрдиагӕй фӕархайынц кувын, кафын ӕмӕ зарын. Хъӕцмӕзтӕ абон тынг дзӕбӕх рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзтой. Ӕмӕ ирон ӕгъдау ахӕм рӕсугъд у, ӕмӕ нӕм бирӕтӕ хӕлӕгӕй мӕлынц. Ӕмӕ мын ахӕм хъуыддӕгтӕ фылдӕр куы кӕниккой, уӕд ӕргон адӕм дӕр фылдӕр зониккой. Ӕз ма мӕ ӕрыгон бонты цы хистӕрты баййӕфтон, уыдонӕй рахастон, куывдмӕ куы цыдысты, уӕд рагацау сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ сӕхи цӕттӕ куы кодтой, уӕд-иу бӕрӕг уыди, ӕмӕ сӕ хъуыдыты уыцы бӕрӕгбон уыди. Ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ хиуӕтты, сӕ сыхӕгты куыд феной, уымӕ. Стӕй-иу мӕхи дӕр ма семӕ куы акодтой, уӕд ӕппӕты фыццаг мӕ зӕрдыл цы рбалӕууы, уый уыди, адӕм кӕрӕдзи куыд цин кодтой. Раст цыма дӕуӕй ӕхсызгондӕр адӕймаг ацы зӕххы къорийыл нӕй раст уый хуызӕн. Стӕй уӕд алкӕмӕн дӕр куывды уыди йӕхи бынат, йӕхи гъдау. Хистӕртӕ Хуыцаумӕ куывтой зӕрдӕбынӕй. Кӕстӕртӕ чи кӕстӕриад кодта, читӕ кафыдысты, зарыдысты. Карз нозты кой дзы никуы уыди, ӕмӕ ӕмбӕлгӕ дӕр нӕ кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нозты, хӕрды фӕдыл куывдмӕ нӕ цыдысты адӕм. Цыдысты сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхсын. Стӕй алчидӕр бӕллыди, цӕмӕй адӕмы фарнӕй хай фӕуой, уымӕ дӕр. Уациллайы стыр бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕугӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕ куыннӕ рухс кодтаид ӕцӕг уӕздан ирон кафты уындӕй, ирон зарӕджы зӕлтӕй, рагон ирон уадӕнгӕрзты ӕрдхӕрӕны хъӕлӕсӕй. Ӕппӕты ӕхсызгондӕр та уыд уый, ӕмӕ бӕрӕгбоны кӕй архайдтой сабитӕ дӕр. Ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уый уыд стыр хъомыладон урок. Цӕрӕнбонты сӕ зӕрдӕты чи баззайдзӕн, куыд ирон адӕмы ӕгӕрон хӕзна, сӕ аив ӕмӕ хъӕздыг культурӕйы ӕвдисӕн, ахӕм цины бӕрӕгбон. Сабитӕ ӕвдыстой сӕхи зӕрдиаг архайд ӕмӕ арӕхстдзинад дӕр. Тыччытӕй хъазт ӕнцон хъазт нӕу. Цӕмӕй дзы хорз хъазай, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ ахуыр кӕнын. Ӕнӕуый та у тынг пайда хъазт. Уый тыххӕй ма раджы заман чызджытӕ хуыйгӕ кодтой, пырдтой, ӕлвыстой ӕмӕ сӕ ӕнгуылдзты рӕвдздзинад тынг хъуыди. Уый тыххӕй сывӕллӕттӕ дӕр хъазыдысты ахӕм хъызтытӕй, цӕмӕй се нгуылдзты цӕрдӕгдзинад фылдӕр кӕной. Алдымбыд-иу быдтой ӕртӕ, фондз, авд кӕнӕ фараст ӕндахӕй. Быдтой-иу ӕй кувгӕйӕ ӕмӕ сӕ стӕй арфӕтимӕ лӕвар кодтой. Ацы хатт мах Талатимӕ алдымбыд сбыдтам Ирыстоны тырысайы хуызӕн ӕмӕ уын ӕй арфӕтимӕ балӕвар кӕндзыстӕм. Ирон адӕмы царды бӕрӕгбон кӕддӕриддӕр ахста стыр ахсджиаг бынат. Уый руаджы адӕмы хсӕн гуырыди ӕмзӕрдӕдзинад, ӕмзонддзинад. Ӕгас ӕхсӕнадмӕ-иу фӕзынди стыр цардхъомысдӕттӕг ныфс. Бӕрӕгбон рӕстӕг-иу сӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ скалдтой, сӕ хъарутӕ-иу ӕрбаиу сты, ӕмӕ-иу сӕмбар сты бонджын ӕмӕ мӕгуыр цӕрӕг. Лӕгӕй-лӕгмӕ ерыстӕ ӕмӕ бӕхтыл хъӕзтыты ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад, разӕнгард кодтой фӕсивӕды. Ахӕм фарнхӕссӕг хӕстӕ ӕвӕрдтой сӕ размӕ кӕддӕриддӕр нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ сӕ бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Хъӕцмӕзты фӕрныг хӕдзары конд Уациллайы стыр бӕрӕгбон дӕр рауад тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ арфӕйаг. Адӕмы зӕрдӕ рухс кодта куыд ирон куывды арф ӕнкъарӕнтӕй, фӕрнӕйдзаг ирон аивады уындӕй, афтӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй дӕр. Ацы хъарм сӕрдыгон боны цӕхӕртӕ калдтой Хъӕцмӕзты хӕдзарад фермеры аразгӕ цадтӕ. Рог дымгӕ хъазыд сӕ бирӕ дыргъбӕлӕсты сыфтӕртӕй. Карз цъӕх кӕрдӕгӕй ӕмӕ хаста удӕнцой бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн. Дӕлӕ зӕгъы, Азнауырты хъалазаухан, дам, мой нын куы нӕ кӕны. Нарты хъалтӕ йӕм, зӕгъы, цӕуынтӕ куы байдыдтой. Сӕ нымӕты къабӕзтӕ, зӕгъы, гӕлӕбуйы базыртӕй йӕстӕ, ой, ныввӕййынц. Сӕ бӕхы сӕфтджытӕ та сӕ тӕлӕджы йӕстӕ, зӕгъы. Ус курынмӕ, зӕгъы, се ххуырстыты дӕр куы нал ӕрвыстой, уый бӕрзӕгъы куы бахъыг вӕййынц. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхст ис ирон адӕмы рагон бӕрӕгбӕтты, ӕмӕ уыдон раргом кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын мах хъуамӕ нымайӕм нӕ кадджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр хӕсыл. Рагон нӕртон адӕмӕн Хуыцауӕй уыд бирӕ зонындзинӕдтӕ лӕвӕрд. Зындгонд сын уыдысты зӕххон царды уагӕвӕрдтӕ, ӕрдзон тыхты архайд, мӕнг дуне ӕмӕ ӕцӕг дунейы сусӕгдзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ, фыдӕлтӕ нын цы гъдӕуттӕ ныууагътой, уыдонмӕ мах хъӕуы бӕрнон цӕстӕй кӕсын ӕмӕ ӕмбарын, кӕй дзы ис ӕмбӕхст ӕгӕрон фарныл чи нцайы, ахӕм арф мидис.